Hicuny zamler. Wiecie, ostatnio rozhajcowali u nas srogo haja z kuli tych modernych teroskich dopalaczy. Znaczy się takich cyganionych narkotyków. Mahery od Tuska chcieli deknąć dziebko to wszystko, co tam na wierzchu robią, a tak poprawnie, co nie robią. I bez to rozfaklowali ta srogo haja. Bez pora lot było pokój. Młode handlarze jak maczyli w tych swoich geszeftach tymi erzacami narkotyków, tymi kolekcjonerskimi zachami, aż tu oroz napoczło się. Bez noc narychtowali zakony, za tym 2 tygodnie zetwo uchwalenie ustawy i już ci napoczli zawierać tych geszefciorzy, te składy i takie tam insze. Rozfaklowali ta haja w Polsce na cołki karpęty. A przecież ten towar to był ino dla tych zamlerów, kolekcjonerów. I tak jakoś ich jeszcze przy niedzieli zaglingał do mnie bezmobilnie w stary kamrat, których nedłot zawdy sztaplował, zamlował i kolekcjonował ci roztomajte zorty gorzołecki, których to gorzołecków nie dawał kamratom ani na kostruba. I no zamlował. Halo, Jorguś, spytał kamrata, bo mi się jego miano wyświetliło. O, i jest derkusie, Jork, co się stało, spytał jak się starośliwy. Jork, godej mi sam zaroski co je luz, mogesz chociaż pora jakichś samogłosków wciepnąć do tej twojej gotki, daj mu do wymiarkowania. Możesz się przykrócić ku mnie, ojgim. Ale mogę, rzekł mi, no co się ich stało, co się stanęło. Wiesz, ojgim, i on likwiduje swoją do ostatka teraz ta moja kolekcja, ten mój całki szykownisty zamlok. Ja wylęknął się chłopi, że ku niemu też przyjdą te wypasione byki ze puzeklami na palicach i wszystko mu zabierą, nie? Bez tym czas spichnuje się ze moją kamratką ze Poznaniu Adelą 73, wtoro mi napoczęła duplikować coś ich podanego do mojego cufalu i skuplowanego też ze kolekcjonerami. Wiesz, ojgiem, Władek lot 94 dał mi do wymiarkowania, że Blank już nie będzie jeździł na taksie, tak to Kesik przyobiecał, bo przyjrzał na te idy, co było sfechtować bazi wercity geszeft. Nie go de Adela, łosieć interesów, ja? Ja, bo Władek lot 94 trafił się w jednym motelu przy 4-gwiazdkowym koniaku za jakimś Białorusinem i Zarowski nie skorzy przykludził się kumie, co by mi to wszystko wyduplikować. Odpowiedziała mi Adela 73. Wiesz, ty moja rostomiło Adelo, ja byda sprowodzą, byda importierował kolekcjonerskie towary z Białorusi. Płasił się Władek lot 94. To znaczy co? Spytała się go ta moja kamratka Adela. Ano, takie piorunujące specyfiki w roztomajtych farbach, od żółtego do ćmawo-lilowego. Godoż piorunujące, ja? Spyta jeszcze raz Adela 73. Jeśli klient nie będzie tego chciał trzymać na rumie, ale zrobi se taką kostpróba, to w ten czas mogę mu fuknąć do wierchu druk, mogę się Blanku oderwać od tej stychczącej rzeczywistości, a w najgorszym cuwaru styknie, nie kończ Władek, wrzeszkła zlękniona Adela ziemię, ja ci nie dobom zwoli, ja ci szpermuja torżynio handlowaniu tymi dopoloczami. Jest derkuś, Adelo, jej będę sprowadzać do nas bimber, do dioska testować, a ta oszkliwość to jego akcyza? Sam ci ten nasz Władek do 94 zrobił iptowatomacha, ciepnął awka,
Ty naprawdę myślisz, że wyranżyrujesz wyzwyrtość państwowego dilera gorzoły, jakim jest nasz przenajświętszy Tuskowy rząd? Ten istny Białorusin namówił cię do królestwa, do rozwięzłości, bali ku temu do obalenia można budżetu państwa. Od COVID 94 oklapła już euforia po wysłepaniu 4-gwiazdkowego koniaku i poszedł się legnąć i kimnąć na krzesło. Ale na 73 ostała wesołości, a jego przygoda wycelowała jej myślunek za naszą wschodnią granicę kraju. Ludzkie myśli, ale procno wyryktować. Przytrafia się, że skokają one w tym naszym filipowym Rojmungu ze wątku na wątek. Adela 73 przefukła na polskich archeologów, którzy rychtowali się do wykludzenia się do tego Smoleńska. Ale wy tu plikujcie zwiekowanej kobiecie, co się stanie, kiedy trafią ci tam na złoża gazu. To blank ci nie ma takie niepodobne, niemożne. W tamesznej ziemi jest naisto mocka smrodu i capienia. A jeśli ten gaz będzie nasz albo ruski, i co tyż to będzie ze przenajświętszym prezydentem i jego czelotką? Pochorze się, co oszczaśli się na gazie, dawając sygnał naszemu narodowi, kaj są skukane złoża spory polsko-ruski. Będzie na to, i że to nie była fachowa katastrofa lotnicza, ino akt srogiego patriotyzmu, poświęcenia i bohaterstwa. Przecać na gazie, znaczy się hycony, nie jedy się już przejechał, ale jeszcze żaden tak fest szlachetnie. Ale podlazła Kuzofia i gwałtownie potypała Włodkiem lat 94. Ocuciła go, oznajmiła, i że on ma misję, i że musi on naisto dokuplować się do tej archeologicznej ekspedycji, bo jest pieronem zwyrtny we wykopaliskach. I co by wysznupał wszystko na zicher, co jak. Wiesz, Eugen, rzekła Adela 73 zniechęcona, Władek lat 94 wypnął się na mnie, obrócił się na drugą zajęta życiu i napoczął festelnie hirczyć. No, nie gryfnie, Adela, nie. Bez toż też jo, Eugen, bajtuje się przeciw łoziąbłym społecznie i wyconym, tyrpnionym koniakiem obywatelom. A mnie jest tak by tak blank egal, jeśli będą wyszewcić tymi dopolaczoma, albo i nie, mnie styknie flaszeczka szykownistego zimnego piwa na odwieczerz i w ten czas nie zajmą się żadną ci tam polityką. Eugen z Pnioków.